Hello, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv tsis nuj lauj los yog tias nraug npua yom. Hnub no kuv thiab kuv cov niam tub peb tuaj tias tuaj dob nplej no, tuaj dob nplej na, daim teb nplej nyob ntawm no na. Peb tuaj dob nplej thiab kuv tuaj coj nej tuaj saib kuv daim teb nplej thiab kuv daim teb pob kws na. Kuv nyaj hais, kuv tias kuv ua xyoo no ces kuv ua nplej tsawg tsawg xwb vim tias kuv ua teb vawg ntau dhau lawm, ib tsam kuv nyaj hais yus muaj muaj mob tias yus tsis muaj zog ua ces yus ua teb nplej tsawg tsawg xwb no na, ho kom txaus noj xwb no, ho teb vawg ces ua ntau tom tsev ces ib tsam yus laj laj ua no na. Ces nej pom no cov phooj ywg sawv daws na, no ces yog kuv qhia tom no tuaj yom, ntawm no na, ntawm no ces yog kiag tom no na, tom no ces yog peb txoj kev peb tuaj na, txoj kev peb tuaj tom tod tuaj. Nej tab tom pom qhov liaj nrau nrau no, nej tab tom pom qhov liaj nrau nrau ces yog kuv tus muam thiab yawm yij, muam thiab yawm yij hlob nrau na. Nrau lawv tuaj pw rau kuv tsev teb tod na, lawv pw rau kuv tsev teb tod nrau no na. Ho txij kiag no sab tid, ntsis sab tid nej pom cov pob kws tid yom, cov pob kws tid na. Tso peb mus ze ze na, pob kws tid na. Cov pob kws tid no ces yog kuv cov na, cov kwv tij Hmoob, cov pob kws no yog kuv cov na, pob kws lais hais, pob kws lais los pub qaib na. Ua no ces yam hais, ob xyoo tas los ces kuv yeej ua me me no xwb, vim tias qaib tsawg tsawv no yom, ho tias yam hais yuav tau lub maiv ncu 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 qe ces ntshe yuav tau ua pob kws ntau thiab na. Pob kws rau txog pem no thiab na, lawv tej pob kws no na. Ho tias yog twg tu qaib ntau ces yuav tsum tau ob peb xyoo ua ntej kuv luaj ces luaj kiag pem lub, pem qhov tiaj fab fab no nej pom na, qhov no yog qhov tiaj tiaj them na. Tab sis vim tias kuv tsis nrau liaj, vim tias qhov no ces nws yog pob zeb xwb ces zoo cog pob kws thiab cog dib cog taub xwb. Ces kuv lwm xyoo no tias kuv yuav tau lub hais tias lub maiv ncu ncu qe tias qaib coob ces yuav tsum tau ua lub tiaj no na, cog pob kws no na. Ho qhov nej pom kiag pem toj no na, ncaj ncaj pem qaum tsawb pem no, pem no kuv tso kiag peb mus saib na. Pem no ces yog tias kuv cog ib qho txiv suab zeej yom, cog ib qho txiv suab zeej me me pem no thiab. Kiag pem na, kiag pem na. Vim cov qaum tsawb nej pom ub kis no, ub kis ob tug kis ntoo no na, ces kuv qhov txiv suab zeej na nws twb txi txi thiab tab sis mas tseem txi tau tsawg tsawv xwb. Ces no xwb phooj ywg, yog pob kws thiab suab zeej thiab daim teb kuv hais kuv cog pob kws ces saib no xwb kuv yuav mus coj peb saib mus ntawm kuv daim teb, teb nplej, teb nplej na, teb nplej, teb nplej na. Txij kiag no mus na, txij kiag no mus ces, txij kiag no mus na, tes txoj kev na. Cua hlob no mas cas nplej zoo nkauj luaj li os nplej, cua hlob mas nplej zoo nkauj tshaj li na, mus pub pem na. Lub pem tas kuv lub tsev teb cov phooj ywg na, nej ntsia nej pom na, kuv tsev teb pem na, kuv cov niam tub tseem nyob pem na. Pub pem ub pem thiab ntag, kuj tsawg tsawv thiab. Tab sis mas ob niam txiv thiab yus ob tug tub tseem me mas ua mas kuj txaus ua them na, yus ua ib leej txiv nyob ntiaj teb no ces yus laj ua txiv neej tshaj plaws li na. Lawv tias ua txiv neej mas yooj yim tshaj, tab sis mas cov poj niam cem li yom, tab sis mas yus tias ua ib tug txiv neej nyob ntiaj teb ces laj ua tshaj plaws li os kwv tij. Pem kuv tsev teb pub pem lub kwj ha ploj kiag puag pem na, qhov teb na. Ib pliag mus thaij nej saib. Qhov luag ces puag pem no, qhov lub luag pub pem no. Lub luag ces pem ub tsis txawj pom kiag li os. Lub luag ces nyob pem na, pem no. Pem no ces tshauv kub ces tsis tshua pom them kuv mus tso na. Pub pem lub luag pem na. Pub pem lub luag pem na. Na, puag pem nej pom no na. Pub pem lub luag pem na. Lub luag pem los no pub tod. Pub pem tus ntoo mus pem los pem lub kaum pem. Los mus tod na, peb yuav mus tod na. Peb mus pem kuv tsev teb na, hnub tav su ces peb mus noj su lawm. Yam hais qhov zoo dua ces kuv thaij thaum peb tseem ob dob nplej tab sis vim tias yus maj maj li ces yus tsis khoom kiag lub sij hawm no ces yus thiaj khoom zog na. Ub yus me tub Vab Zab, Ntxawg Muag tsuas los na, Ntxawg Muag tso peb noj su. Yog kuv tus tub hlob na. Peb mus saib kuv daim teb, peb mus pem tsev teb no na. Qhov pub pem hais nej pom pem lub kaum pem na. lub kaum puag pem ces nws kuj yog hais tias kuj yog nplej si na, tab sis vim pem muaj suab nws fab zog, twb dob ib zaug thiab tab sis mas nws tseem fab zog no thiab os kwv tij os. Niam teb tias twb tsis loj tsawv thiab tab sis mas yus ob niam txiv xwb mas ua mas sab them thiab na. Nplej kuj hais lawv cov lawv qhuas qhuas, nplej kuj zoo tshaj. Tau, ua kho plaub hau kom zoo zoo nraug. Lawm tiav ces peb mus saib peb cov nplej no. Cov nplej tias yog cov no xwb. Cov nplej tias dab dab tuag lub ntuj. Ho txoj kev puag puag pem nej ho pom pom huab pem na, pem cov ntoo puag pem tias yog txoj kev tsheb loj na, peb txoj kev tsheb loj na. Peb txoj kev tsheb loj es ib yam kuv hais txoj kev tsheb loj nyob puag pem ntag na. Yog txoj kev tsheb loj hais tias thaum ob hnub kuv thaij thaij tias ua los rau peb teb chaws no saib na. Puag pem tias yog ib qho chaw, ib yam hais ib qho chaw ua si thiab tab sis vim tias nws tsis ua si dog dig pem tej zoov xwb na. Txoj kev tsheb loj tias nyob puag pem ntag na cov phooj ywg na. Kev tsheb loj tias nyob puag pem no ntag na. Pem los kuj deb tshaj thiab na. Puag pem lub hav zoov pem na. Cov ntoo nej pom tshwm tshwm ntsis puag pem tias yog vim tias xyoo tag los no tauj kub hnyiab nws cia kub li lawm xwb, nws thiaj tsis tshuav ntoo laus lawm. Ho kiag sab tim no na, sab tim no nej pom no na, sab tim no ces nws yog ib yam hais cov hav zoov laus xwb na, txij no puag pem ub tias hav zoov laus xwb na. Hav zoov laus, hav zoov loj kiag xwb os. No xwb peb mus saib, peb mus noj su na kwv tij na, nrog kuv mus noj su na. Peb taug kev peb mus pem kuv lub tsev teb na. Tub mus ntej, tub mus thaij koj tub. Mus ntej ka. Tus no kuv tus tub na, tus tub hlob. Tus tub, mus tsuag koj na. Koj mus phua dib peb noj. Liag, mus koj ntej na. Mus koj ntej. Peb mus noj su na, kuv tus tub coj peb mus noj su na, kuv tus tub hlob nws hu Tsim Meej Lauj no. Ho kuv tus tub yau ces nws tseem qhuav tau ib hlis ntau no nws hu Pheej Hmoo no, Pheej Hmoo Lauj na. Txog kuv tsev teb na cov phooj ywg na. Txog kuv tsev teb na. Kuv peb saib peb cub kuv daim teb pem no kom tag no peb mam li los noj mov. Kuv daim teb puag pem ces npawg na. Puag pem qhov nws tias ploj kiag puag pem na. Qhov teb ploj kiag puag pem na, ploj kiag puag pem kwj ha pem los, kiag puag tom kwj ha tod los na. Los kiag txij no na. Qhov tas peb hais qhov mus puag saud ces los puag saud na, los puag saud, los puag saum lub luag saud. Saum lub luag nej pom puag pem, ib co toj puag pem thiab yog cov txij cov nplej ces nws muaj ciam zog pem los na. Puag pem, puag pem los na. Los puag tim ob tsob ntoo mus loj loj tid los no. Los nram no thiab yog. Los nram no thiab na. Los nram no na, los no na. Los puag pem los na, los puag pem los no. Los no, los no, los no, los no na. Nram kwj ha no los na. No los, los ces peb los noj mov lawm no na. Peb lub tsev teb los, haj yog kuv tus me tub. No ces yog kuv tus tub hlob thiab kuv tus qam puj na, kuv tus me maum koj niam na yom. Ho ib yam cov pam nej pom, cov pam liab liab ces twb tsis yog kuv li, yog ib yam hais muam thiab yawm yij lawv tuaj pw, lawv tuaj ntiav Hmoob laij liaj no ces lawv tuaj pw lawv nqa tuaj xwb na. Kuv tsev teb ces dab dab tuag xwb, tab sis ib yam hais kuv lam nyob lam pw xwb. Ho kuv tus tub yau ces nws tseem pw ib yam hais nws pw tsaug zog lawm, daim nyias ntawd na yom, muaj dai ntawd nws pw ntawd. Ho kuv tus tub hlob ces nyob nrad, ho kuv tus niam tsev no ces nyob no. Koj niam me maum, hais ib lo lus rau kuv cov phooj ywg he. Noj peb noj su. Peb Hmoob tias txom txom nyem tias tsis muaj tsis noj su es peb lam noj dib ntsws ntsev xwb na. Peb noj dib no xwb na cov phooj ywg na, peb neej pem toj siab tias nws txom txom nyem tab sis tau ob peb hnub no kuv tsis tau noj dib mas kuv mas Kuv pab nqhis dib kiag noj dib mas thiaj kaj siab xwb. Ob hnub kuv coj kuv niam mus kho mob los nroog mas kuv mas tej nroog tsw tsw phem no mas kuv yuav mob taub hau tiag tiag li ho los txog pem toj siab no mas kuv noj tej dib los yog tias tej huab cua txias zias xwb mas kuv nyob tau loj siab kawg na. Phooj ywg na, no peb noj su na, no tias kuv tus qam pua, kuv tus me tub. Me tub koj puas hais ib lo lus rau kuv cov phooj ywg, rau kuv cov phooj ywg koj puas hais? Los, hais mas, koj puas hais? Lub qaum dib koj tshais koj los mem tshais koj? Koj tshais koj, hais tiag no tiag mas li. Ntsia no tiag he. Koj hais lus rau phauj yog laus lawm. Tsis hais los? Kuv tub nws pab txaj muag kiag thiab. Peb noj dib no xwb cov phooj ywg na, nej ntsia na yom. Ntawm pem toj siab ces noj no xwb na, tab sis mas qab thiab laj siab kawg nkaus li na. Hauv tej dej hauv tej kwj ha ces cia li tsis rhaub li, ces haus kiag txias xwb los yeej qab tshaj plaws li na, laj siab kawg nkaus li na. Peb noj mov peb tsis muaj dab tsi noj kiag na cov phooj ywg na. Cov haus dej txias no xwb na cov phooj ywg na. Ua li os, zoo siab cov phooj ywg los peb noj su na, peb sib ntsib dua. Peb noj su pem toj siab ces txom txom nyem no xwb os, cov phauj thiab cov yawg laus cov kwv tij Hmoob tim Amelikas, nej nyob teb chaws vam meej nej puas tau noj dib no thiab nrog kuv noj dib na. Nyob zoo os, mam sib ntsib dua.